Nyob zoo rau sawv ntxov na, nyob zoo rau sawv ntxov ib yam tuaj kho tsheb thiab xaiv tsheb na. Muaj ib tug yawg nws nyiam tsheb kawg no tab sis tsis muaj nyiaj, mus cuab noog los xwb ces ib yam mus los saib tsheb xwb na. Nws xav nws nyiam cov maum twg tom qab nws muaj nyiaj nws yuav na. Ces thov cia sawv daws los wb saib tau na. Xauj tau na. Aiv nyiam lub no koj nyiam no na. Lub no lub zoo kawg yom. Cov tsheb no nws yog 50 triệu, nws yog 57 lab na. Nej tus muaj nyiaj thov pab saib ib hnub twg kom tau lub tsheb no caij na. Tus phooj ywg no na, nws nyiam tus tsheb no tab sis tsis muaj nyiaj li. Ib tug xaiv dawb xwb na, cov Nyab Laj no los kuj siab dawb thiab na. Tuaj saib xwb mas txhob txhawj na. Tus tsheb zoo nkauj tshaj. Yus xaiv los yus tsis muaj nyiaj yuav cov phooj cov ywg. Yuav hais cov zaj thiab cov zaj no pes tsawg na. Zoo nkauj tiag tiag li. Cov pem no zoo kawg thiab tab sis tsis muaj nyiaj na, cov phooj ywg leej twg muaj nyiaj no ces thov ib qho nyiaj rau wb yuav tsheb. Tom qab wb tsis muaj no los tseg, wb muaj no los leej twg tso nyiaj los wb yuav pab ib yam nkaus li na. Tam sim no kuv tsheb pais kam lawv lawm tab tom kho na. Tsheb khawb khawb hlab li. Anh là xong thì anh rửa xe cho em nhé. Cov tsheb zoo tiag tiag li, cov tsheb no kuv nyiam kawg thiab kuv tsis muaj nyiaj li. Zoo nkauj tiag li. Cov tsheb no hais tiag tiag, lub no zoo nkauj tiag tiag li. Lub neej no yus txom nyem ces ntshai los ntshai yuav tsis tau lawm cov phooj ywg. Leej twg muaj nyiaj no los thov pab mus ntxiv dej siab rau wb hab lub. Hab pom lawv lub nyuam kua tsheb caij, nyiam cov no xwb tab tsis muaj nyiaj, cov no nws yog 35 lab diam, 57 lab diam. Yog peb nyiaj laj 57 triệu na, 57 triệu. Tsis yog đơn giản kiag na. Tsheb tshiab los muaj, kua tsheb los muaj. Teb chaws no mas zoo nkauj tiag. Cov no koj nyiam twb pem no puas yog? Dawb paug xwb. Txoj kev teem dawb paug xwb, leej twg nyiam mas los tuaj yuav tseg na, tsheb dab tsi muaj tshua nrho. Xe ki da muaj tag nrho na, có nhiều loại, ai thích mua thì sang đây mua nhá. Có nhiều loại xe. Ai thích thì chia sẻ nhá, chia sẻ cho mình với. Anh cần mua thì mua xe đá, mua xe rẻ cũng có hết, xe cũ, xe gì cũng có nha. Cov tsheb no zoo li, leej twg xav tau mas tuaj yuav tom no na. Mường Tè, Tè Lai Châu. Ai cần mua thì sang đây mua nhá. Cov tsheb no ob yam na, yam no yam kim dua zib. Cov no kim dua cov tau puas yog? Cov no kim dua tau puas yog? 50, cov tau ne? No yom. Nkauj tiag tiag li na, cov phooj ywg, leej twg kam pab lub tsheb no kuv ces kuv yuav nco nws tus txiaj ntsim na. Ntshaw ntshaw los tsis muaj nyiaj yuav li os. Nej cov nyob teb chaws mas muaj ces thov pab li na, thov pab kom kuv lawv lub tsheb caij. Tsheb Honda, xe điện Honda, Yamaha, muaj tag nrho li, cho vay trả góp. Lawv hais tias txog caij mas them laiv tom qab thiab no na. Koj tsis muaj es koj txais caij thiab no nyiaj kam tag nrho no na. Kính chào quý khách Honda, kính chào cho vay trả góp xe máy, xe điện, muaj tag nrho na. Zoo nkauj tiag tiag li na. Zoo nkauj tshaj li cov phooj ywg, leej twg nyiam mas tuaj yuav na. Peb tsis muaj nyiaj ces peb tsuas pab saib pab thaij rau nej saib xwb. Ib yog ob tug ntsej muag ceb ceb nkaus xwb na. Tsis phim rau sab cov tsheb no tab sis lawv kuj siab zoo thiab siab dav. Ces tso ib tug saib thiab na. Ib tug kho tsheb ces ib laj laj nyiaj ib los saib na. Zoo nkauj kawg, zoo nkauj kawg na. Sawv thaum twg mam tau cov phooj ywg. Zoo nkauj tiag tiag li. Xyov tas tus thiaj tau lub tsev no nyob thiab thiaj muaj tsheb muag no na. Ho leej twg nyiam no mas ho tsev xem pub rau kuv thiab na, ho online thiab ho pab kis tais dag kis thiab na. Zis, nyias cov tsheb no cov maum zoo nkauj kawg zis. Cov maum na. Zoo dua koj tsis ntxawm tsoo hlub zoo na puas yog? Ho dag ub muaj cov tsheb qub mas yog, yog cov kho tsheb yog. Tsis muaj dag kis na, dag kis txheeb txheeb nkaus xwb, zoo nkauj tiag tiag li cov phooj ywg. Khoo khoo tau dum khoo khoo, zoo nkauj tiag tiag li. Mus lub thaum puas tsawg a? Npua muab na. Tus no mas nws ntshaw thiab nws nyiam lub tsheb no tshaj na, lub tsheb no zoo nkauj tab sis tsis muaj nyiaj kiag li. Leej twg muaj nyiaj mas pab, pab na, pab tuaj yuav tsheb rau ib caij thiab. Tom qab ib tsis muaj no, ib muaj no los ib mam pab li nej pab wb thiab na. Cov neeg txom nyem ces leej twg nyiaj hlub tab sis mas tam sim no wb tsis muaj nyiaj ces txawm yus ncauj hlub los tsis muaj dab tsi pab li. Ces peb lam dab dab tuag xwb peb txawj muaj qhov txawj xav kawg thiab na. Hauv no thaum tag kis nkaus xwb. Cov phooj ywg, leej twg nyob ze mas tuaj peb saib tsheb. Wb ces hnav thooj no xwb tsis tuaj xauj cov tsheb li, txaj muag dhau lawm. Thov ib tsoom kwv tij neej tsa nyob teb chaws Amelikas, teb chaws Vam Meej tuaj pab txhawb nqa rau kuv thiab na, thiab nrog rau txhua leej txhua tus tsis hais peb hais Hmoob peb pab sib txhawb peb na, peb zoo sib txhawb lwm haiv lwm haiv neeg na. Kuv hais ib qho no ib yam li uas tos peb Hmoob tsis vam meej kiag los ho yus tus kheej kiag xwb na yom, yus ib tsev neeg kiag xwb twb tsis tuaj pab txhawb nqa yus na yom. Tab sis xav hais tias peb cov Hmoob txhob li ntawd na, xav kom koj pab kuv pab koj thiab ib hnub twg peb thiaj muaj ib lub kua loj nrog luag mus haj mus tsheb na. Peb txhawb lwm haiv neeg, peb txhawb lwm haiv neeg xwb ces peb yeej tsis nplua nuj tau na. Thov tsoom niam tsoom txiv, tsoom kwv tsoom tij, tsoom nkauj tsoom muam, leej twg hlub thiab hmov tshua na ces tuaj pab kis tas pub kuv thiab na. Es kuv yuav coj peb mus saib txhua lub kua, mus tsheb mus ua tsi twb xij na. Paub lus thiab mos nyuaj kawg, yus xav tau ua tsis tau li na. Es kuv coj peb saib ib pliag no xwb na. Peb sawv daws saib tsheb no xwb na. Es yuav kho tsheb thiab tsis muaj nyiaj kho ib hmos muab tau kawg. Xyov, yeej tsiam qhuav rau lawv thiab xyov. Siab them lawm. Cov tsheb kuv hais cov no nej xav tias kuv dag nej mas kuv tso ib npaij zoo rau nej tias ib ncig cov tsheb na. Qhov chaw no na, tab sis mas kuv thaij ib nyuag qho zoo rau peb saib xwb. Es sawv daws noj qab nyob zoo na. Kom yav tag kis no mus txog lub xyoo tshiab lub xyoo laus kom sawv daws tsis ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, ua txoj tus yam twg kom tau txawm siab xav na. Kuv los coj peb sib ntsib no xwb, sawv daws nyob zoo, thov sawv daws tuaj pab txhawb nqa rau kuv thiab na. Sawv daws nyob zoo.